Umtalou, Pu Thangkai Haokip, son of Thangpadon Haokip, lungdamsa vuilen na kin gon, anikho 30/09/2025 Tuesday. Aphat 11 AM kitin, tuhin 11 ahung val tan, 12 hung hi ding ahitan. Minister Pastor S. Kipgen, Lakor Baptist Church, Thomjang, Thomjang Pastor pa hung ding ahin, conductor hile Pa Thangneo kei kahung hitan, houbung secretary panmun katoh ahin. Phat phatna la nasah diuvin, la khat number ham, houbung la ham, 224, Gamnom Hoitah a Um, ti chu ngah ho in holdoh uvin lang, hichu nasah u hite. Phat phatna tao hi Bethsaida a um, Pu Kaimang in hin neipeh diu ahin, ama hin sei bangin, phat muna hung kichonsahna hi, Thomjang houbung a hi suhmil thei ahipon, houbung program a ga suhmil thei ahilou jeh a chu, houbung lamkai, pastor hin, secretary hin, panmun lentah tah ana toh ahin, hichu hung kikoi ahin, lemna thusei hile Pu Hesei ahin, ama jong houbung sunga secretary panmun ana toh ahin, kigu kihole ni, tuni a um talou. Pa Thangkai insunga hepe dinmun a jong ana um ahin, hijeh a chu, ama hi alang thu gel a hung kikoi ahin. Houlimna hung kitin, khatna hi pute phat hung hi ding ahin, pute phat sunga hin, abibi in hung kikoi pon, ama pute ahin, tenga hile cha, achapa pute ahin, tenga hile pute hi jat thum hung um ding ahin. Hiche hi chun pute phat muna, phat mun chang thei lou thei kahi tia hung kigel ho jouse chu, hiche pute phat na hi phat nahin lah thei u ahi ti chu hung kihetsah u ahin, aban hin insung mite phat hung hi intin, insung mite phat a jong ahoulim masa jong um tan, ahoulim lou lai ho insung mite phat na hi akhoh tenten, seilouva akhoh tenten um ahile, phat khat ham ni ham ti chu nilo diu hi intin, abanin haosa ho phat hung hi intin, aban hi houbung phat, Promoting Women Society ho toh houbung hung kikoi jin, haosa ho phat hung kichai teng ahile hin houbung phat hung hi ding ahin, houbung hon phat hin lah sunga hin, BYF ten ahung kikoi pon, BYF ten jong pon kapu nom ve ti chun, amahon akigo masapen uvin tin, aban teng ahile Women Society ho hung kigo uvin tin, aban teng ahile houbung phat ahung kichai teng ahile, minister pa in phat ahin lah ahile, tuni program hi phat hung chan gei. Anuna kona in hung kile gei u hung hi ding ahin, minister pa phat hung kichai teng ahile hin, tuni a kosam jong kisemin, hiche bepa in phat chaina lang hi ahin sem ding ahin, program a vang chung kisun poi. Hiche program ahung che diu dan ahin, ahinkho thusim chomcha hung kisem dan, hung kisut dan ahin, simdoh in kate. Umtalou Pu Thangkai Haokip hinkho thusim chomcha. Umtalou Pu Thangkai Haokip hi, umtalou Pu Thangkholun Haokip le umtalou Pi Veikholun Haokip chate pasal lah a ani channa dingin 1965 kumin CPM Wangkho, Kangpokpi District a ana pengin ahi. 1982 kumin umtalou Pu Paokholun Chongan le Pi Seilhing chanu Pi Likholin toh ana kicheng lhonin, Pathen phattheibohna jalin chapa khat toh chanu thum ana hingin ahi. Kasalam hinkho a 1999 kumin Thomjang Wangkho a hung kipem lut in, khosung kivaipohna lama Village Authority Secretary in ahung pangtou peh in, tuni chan a jong apang jingin ahi. Ama hi ami hina incheng khohsah le, khohsah tah le, tu le chate ngailutna neitah mi ahin, vangset jeh in 2016 kum a chapa umtalou Pa Lunpao in ana dalhah peh atute le a inchen khohsah semna in auto rickshaw tor in kho ana mangin ahi. Lhagao lam hinkho a Evangelist Paohen kembolna a pengthahna anei toh lhonin, date 17/12/2000 nikho in Reverend Seithong Houbung Ukhrul a tahsan tuilut ana bol in ahi. Ama hin tahsa lam, tahsa damlona, tahsa damlouna khat aching jingin, khatvei vei le khoilouvin ana dammo jin ahi. Date 29/9/2025, jingvailam 11 AM, pung 11 velin ahung dammo kit in, insung miten Mission Hospital, Mission Christian Hospital a ana boipi uvin, hinlah vangset umten, date 30/9/2025, Wednesday, Tuesday, jinglam 3 AM in angaitah jeh achate, atute dalhan ana che masa tai. Hiche hinkho thusim chomcha hung kisut hin seikhel, sutkhel jong hung thei mai ahin, hijongle ahung kisutdoh a chu kahin simdoh ahin tin. Program atam lou jeh a chu achoi lou ho in ahet thei diuva kahin simdoh ahin tin. Tute sim ding akihi phat hin ken vang. Ajo khat le. Lhai ngen ho lhai jing kating, gol di ho cha neng ting hijongleng. Katute hin kapu in gol di nen lhai ngen alhai tin te kati in. Hiti ho hi Pathen jal a kathisan jeng ahi ati. Leiset chunga kapipi ding ho hi. Mihem akihi jeh chun changa hinkho hin mana tute hinkho kha ding ahitah jeh chun ka it behseh na kahiso vang. Lhagao lam dinmun a dingin vang kakipapi. Amani pa cha hi umkhom lhon ding hi. Ken katute hi. Apu le apa koma hi. Amani eina lamto thei diu ham, ei lamto mo diu ham. Ti hi kagel ji teng le kakisong lal ji. Tulai hin chapang hi. Gel lou lam lam a hinkho amang ji. Kagel ji in ahile. Tute hi apu dinmun le apa dinmun tabanga simdoh ding hi kagel ji a ahile. Kakitahsan ji pon, hijongle le Pathen hatna songin, malam kal songin ting. Tahsan hina a kagel a hi. Ama um teng hi. Ki um thim thim hen lang hijongle. Aum lou dungsang. Avaikon, avaihon, aum tu gin ding dan kagel ji teng phat le kagel mo thei ji. Hijeh chun minister a eipanpi diu pa hihen lang, houbung lamkai ho hijongle, keiho jong lungmong tah a kakhosah uva katute toh Pathen lampi kamasat uva, Pathen lampi kajui douna ding uvin maicham khat eisempeh uvin ti chu kadeisahna jal a kahin sei hin tin, maicham jong hin koidoh in kate. Adammo jong chu hatah tah a, niseh a dammo jong ahipoi. Thangcha ni chun akhosih in, CC hin lou ahin choi in, "He pa, nakhosih chu iti nakhosih ham?" ti. "Kakithin chung chung jeng hi chu la," ati in. Ale, CC hin lou ahin choi chu kei jong hin paracetamol kaneh sah. Ale, ahiche chun akhosih chu ahung phai. Aphat phat chun, CC in jong lou nan choi ti chu, o, Elmox le paracetamol ho mama hile kilou a chu hung ne tang kati le, hiche chun aneh in. Aneh a ahile, hiche chun akhosih chu apha hel jeng. Ale ma, mi jingkah chun agari atol doh in. Leitol a hin anga in, ama hin agari alungset dan dan hi achapa mel a amu ahi jeh un. Aneh ding jong anom poi. Agari chu tui alha in, lai kon sui kai a, chakong a tui ado in, asop ngim ngim kit in. Hello, hello, kan. Kati jan ha a kakhosih ha phatai kati, tu jingkah a pi ha kakho hung sih kit ne ati ma mi, vai thang lai tah hi. Ale, Motbung a che hitin, lou cho kit hite o. Lou cho cho hitin. Lou chu ne le chun, CC in jan la a ahin choi. Nani a chu aphat, naphat pi chu jan kho a keiya nakhosih tangah lou a, tua vaihang lai tah a nakho hung sih ahi. Kati in ahile. Ama jong chu akhosih phat chun alungchah kei. Akhosih ahung phat phat na chun, athoudoh kit in. Ache suh kit in, kagol ho toh kakimuto lou kho e, atin ache suh kit in ahile. Ati jong hin, hiti chu ahi dinga ahile. Nang hi, nachangseh a lou kichoh a, ingansea a ahi jongle, nakichoh nom ji pon. Chumasang chun kasung ana e tin, pen toh kahin choh pi, pen toh kap ji kalah le, kap aum nalai in. Jan jingkah a chu kap chai deh ahi. Tu jingkah lou hi kikap chai de hi, kap lou a um ahi ta. Ale, ahung suh in. Tuta na changa na che suh ding ahile. Nang hi doctor che ding jong doctor na kicha in. Lou hin ti cho o kiti jong na, na cho lou ti ahi ti chun. Kei jong hung ka ting cho hi ta o ka ti le. Na hung nom le hung ta ti ati. Ti phat na Sophia kong khun lou chu ka la kit in. Sisi nan cho pi a phat di chun na kit nom na ka ti le. Ka hung lhun lhon chun a phat khel in. Ale, jan hi, jan tha ni tho ka ni jan ti di tan tin chu phat khel a hi. A hung tho doh chun sat ngam ta khun thi si hol din a kitem tem hon. Bu niang tin che nge ati. Bu na ne a na che doh ong ka ti le. Singha thenu koma khun thenu bu hon loi loi in la. Bu nu min ting le niang tin che nge ati. Ahile, chu phat na hin. Bu chu ka hon, a hon loi loi. Ka in ko chun ka ne uvin. Ka ne chai phat na hin. A va va le le in. Ale, a va va le le chu. Tuni pi che doh tei tei ti ka ti vang ka tha ka jung jong um hi a mun khat na ka hung lhuh kit te hi bou. Che doh da tang a kin ahile. I bon che kei in um suh kei u tin. Hoima cha chun che da jeng tong na ka ti le hi nge. Ahi phat na chu ama hi phat khat phat khat le hiti hi. Ana na hi so so ji. Khomil ma je na lum ji ahi. Hiti chu khat kum khat jong hi iti kum hi tam chu ka he ta poi. Helen ho in, Lamkhulen ho in, lampi kisem masang chu ahi, lamlhang a khun ana lhu in. He amaho hin ana pukhom kit uvin, la lam jong aja uvin. Sekmai doctor la ana pui uvin, kei chu Lamka langa nge nge koma ka che le, ka ga chop lhah lhah hin he lam. En he pa, he nu ka pa na um tin na. Sekmai doctor la ka pui, che loi, che loi ta che le. Mangchapa va ham khat ka kipui kit na ka khai ni jel ni ahi. Hiche a chun na ana in ka hin so kit ni. Ama hi hai khop lou ve hi ahi. A hai khop lou teng le chun a um um na ahi. Ahi chun an kha teng le so so. Khat le jong, ka u Thangmang in gei hung thah lut kit ni. Hiche a jong chun lam go ye. Pastor pa hi ka boi kit kit ni. Sekmai langa ka pu. Ama hi. Achapa nunga chun heart attack hi ana nei in, khat vei vei le ti hi, ana man hi, gari atol jong chu ka kichat na, ka kichat na. Ahinle la Pathen jal chun, hiti chan pi hi atol in, atute chengse hi, hitep te hi ana phasah in. Ahile, ka gel in ahile, kipa um chu ka sa ji in. Ken jong, chapa ho bang kha, na gollhang mong mong in na, nang vang, na hat mong mong, ka ti ji in. Ahung vai jing teng le khan alel in khoteng jong le. Tuni vang chu ka lel mong mong e, ati in khoteng jong le. Na gollhang mong mong e, na hat mong mong e. Na tute jong le kha na simsah soh kei in. Abonchang kei in. School kai lou um lou hel in na lha e. Tu in alen pen pa jong BA third year in kei na simdoh sah. Aneo teni numei teni jong. Kho le me chu pi tham le tu ko sa sim de. Mi hat mong mong na hi ka ti. Khat nu vang hi ahi le. Ani in. Anu me e thum chan na nu aneo te nu vang hi ahi le ani in. Ano ken nan khan hu tang ka te le ka sim hi le iti hi le. Ati in. Ai cha chun a ani ko ma um. Tuni hi ani to hung diu ha hung lou diu ham. Ti chu ka he ko. Ho jong ti ko thei pon. Kei jong ka dei bang jong ka sei thei pon. Ti hi hen lang hi jong le. Phaiminphu hi, anat adang ho jouse chu jan hi chu. He u vin hon te ken he chu ken. Jen dam mo he chu khat cha um poi. Ahinla jing teng le CT scan ga la un khana ka pe ati. Lungmong sel chun ei dalha in ka lou in ka jong ka mi tao ka nai le boi. Jingkah le hung kin a got nin lang. Hoilang hoilang ti hi jong le nang mo. Ahi to na ka kiti han ni le he bu in jong hi nge ati. Ale CT scan chu ka la. Adang ho sese chu doctor pa chun jen dam mo khat cha um he. Ima cha, ima pa khat ka nu pa khat ka nu ati. Ai phat chun kei jong lungmong sel a ka tute ni ka kom. Jan lang chun ahai chu akhoh deu deu. Room sung chu thum ven lun leu in ahai. Nurse nu chun, "Heno, asatna ahi jong le hung in lang, adapna ahi jong le hung in lang," ati in ahile. Ai phat na chun, Akei jong hin nurse ho umna a kho kalhai loi loi jing. Abang le, boi, asa e, kaga ti le, asudah teng in ahung kit uvin, asudah man. Tu ati le aga na ngang in asa kit in, asudah jou teng le, ti chun ahung ahal in aum jing. Chomkhat jou hin a BP jong hi asang val jing ahi lo. Ahilou va, ahile pung 2 don chu ahi. Senapati a tua hi nache jing diu ham, ati. Ilhonpi koimacha umlou a, Senapati a tua kache ding chu hoilang jong kasuh diu ham kati le. Doctor lenpa khat hi aga kou kit lhon in nurse teni chun. Kakhohsah dan dan a chu amaho jong chun. Doctor pa chun ipi pi ahin pohdoh atan. Sap thum jejun abol jeng uvin. Pung 1 lang jen hi abol uvin. Ama chu. Chua chun, doctor pa chun, ima, typhoid hi alhu a, alutna ahi je. Kaha tahsan tapoi, ati, ahivang chun ama jong chun. Ahaina teitei ding chun, doctor pa in jinga Senapati CT scan la ding nahi, ati a, nache ding ahi, ati a, ahile. Ahi chu, nangho in jong, nalungthim uva chingna va aumlou na ding, nangho jong nava hetna ding, ken jong bol ati bol in kating, ahin vang, alhu ahin thisan alut tai. Akhoseh a chu in langa akhoseh ahi in ahile, doctor a akhoseh a chu, hiti hi abol jeng a ati, hiti hin abol in, aluchang gege in akithing e, lhuh vang chu kalhuhsah pouve kati ahi. Ahinla doctor pa chun, typhoid jong chu hegou chun, typhoid lah a jong akhoh loi, ipi typhoid ati ham agang loi ko ahi e ati. Ahi chu ahi. Ima jouse hi kagel in ahile. Hahsa chu kasa mama jeng in, hihen lang hijongle ahung kikhom. Ka u ka nao te chengse in jong, anat dan ho chu nangho in jong nahet nom ding diu va chu kahin seidoh ahi in tin. Anat vang chu asot poi. Akhosih jong chu ahung khosih sih le. In a jong chu tai kihot jeng a, kithing jeng a, khosih ahi. Ama hi doctor che thase ahi. Ahi chu jong ama mi jong chun, typhoid chu kive hen lang hile private na, houin noi langa jong khu typhoid ve um ahi. Ama hin doctor akichat jeh a, aveiset mo hi, hita ha apal lha, apal lha a, anu aban ding, aban a hung sohdoh ding katute, thi, kei thisan ding ting hilang, ichan geiya hahsa diu ham ti hi gel lou a. Sum lutna ding kiti popo chu ama hin adat a, adat theilou jeh a. Hichan gei hi soh ahi je ti chu, ka u ka nao te hon jong nahet nom ding diu va chu kahin seidoh ahin tin, jan lha a pat na, angol bang an ne lou. Tui don lou a ka um ahin. Thu jong kaha sei thei pon. Ajona kei kei in. Insunga chapang te toh kikhou kha a. Chapang te toh hinkho kimang ding. Ikipa ni jongle, ama koma ikipana isei a. Ilungkham ni jong jongle, ilungkhamna iga sei a ahile. Ei jong ikipana a jong henge ti a, le kipah dehset ni. Ilungkhamna a jong. Hiche pentah chu ipi nalungkhampi hinange, ati a ahijongle lungkhamna ho, ilungphanna ho adai. Tua hiche seipi ding aum talou jeh chun. Kalung aneo lheh jengin, kalung akham lheh jengin. Hijongle Pathen in alampi agonna dingin, houbung mite, ahung kikhom sopi u le nao in. Keiho dingin maicham eisempi un kati a. Maicham dinga kahin koidoh ahin tin. Mihem kahi jeh in nalunghanna ding u le nadeilou kaseidoh kha aum ahile. Nei ngaidam uvin lang. Ateng le ka u te ho, ka u Seingam te ho ahi. Helun te ho ahi, ka pa te ho ahi. Ahung naho houlim nom aum uva ahile. Nangho jong kei houlim ngan seilouvin. Nangho jong hung houlim uvin ti chu. Conduct pan eipeh lou vang uva kei chu. Abana chana chu kahin houlim hin tin. Mihem hina seikhel aum a, seithim vel aum a, ahilou le nei ngaidam tauvin chan kitante. Asung, asung, sung, sung, sung. As, go vang na sai. Pu pa hin pon thoi ya hin go nan hok nan. Tuni natong ho. Ya, natou pet ta kana kap kha kit nom mo sona. Ba set set jeng e. Eiho, eiho, chi kit ta. Hiche i thilbol u le i natoh nauva kona hi Pathen a kona lungmonna dihtah i nei nau ahi a, i kilhep nau ahi thei na dingin tunin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Bible i vet teng le Jacob in a upa douna le apa ajou lhem a ajam lai chun Pathen in lamkim a ana kimutopi in, hiche Pathen in ana kimutona melchih jing na dinga chun Pathen